Ada seorang datang menjumpai Ahmad Dedan. Dia ateis, tak percaya kepada surga itu ada. Tuhan pun kata dia tak ada. Kata dia begini, macam mana nanti kalau kita mati, rupanya surga itu tak ada? Apakah kita tak sedih kecewa? Kita tak minum khamar kerana nak masuk surga, kita tak buat haram kerana nak masuk surga, kita sembahyang malam susah jaga tidur tahajud nak masuk surga. Rupa-rupanya bila kita mati, rupanya surga itu tak ada, neraka pun tak ada. Dijawab balik oleh Syekh Ahmad Dedan. Kata dia, macam mana kalau kita balik? Rupanya selepas kita mati, kamu yang tak percaya neraka surga ada, rupa-rupanya neraka itu ada. Dan surga itu pun ada. Kalau saya buat baik kerana ingin surga, saya takut buat haram kerana takut neraka, rupa-rupanya surga tak ada. Dan engkau buat sesuka hati engkau, selepas mati rupanya neraka ada. Kesedihan kamu lebih hebat daripada kesedihan saya. Jadi, yang membuat orang tetap kuat menjalani hidup adalah kerana percaya bahawa surga itu ada. Orang yang hidupnya susah, lahir ayahnya tak ada, besar sikit emaknya meninggal, menikah rupanya suami tak baik atau isteri tak baik, na'udzubillah, dapat anak, anak menderhaka, jiran tetangga hasad dengki busuk hati, maka dia tak putus asa. Sebab apa? Nanti selepas mati akan ada kebahagiaan bernama syurga. Begitu juga orang kalau terlampau senang dalam hidupnya, dia pun tidak angkuh dan sombong, kerana bagi dia yang dapat ini pun belum seberapa, sebab nanti ada yang lebih hebat lagi, yaitu surga. Sebelum ulama, para habaib datang ke Nusantara, apakah nenek moyang kita tahu tentang surga? Tahu. Dari mana Ustaz Somad mengatakan orang Melayu ni tahu tentang surga? Kerana ada satu kata yang tidak diambil dari bahasa Arab. Apa dia? Surga. Surga bukan dari bahasa Arab. Dulu tak ada zakat. Selepas orang Islam datang, baru ada zakat. Itu maka ada kata zakat. Tapi surga, sebelum orang Islam datang, sebelum nenek moyang kita bersyahadat, mereka dah tahu bahawa ada surga. Bahasa Arabnya surga itu jannah. Jannah diambil dari kata jannah. Jannah artinya tertutup. Kenapa surga itu disebut tertutup? Batang kayu, dahan, ranting, daun-daunnya saling bertautan sehingga tertutup tanah, cahaya matahari tak sampai ke bawah. Itulah mana asal surga. Semua kata jannah ni artinya tertutup. Mohon maaf, janin yang ada dalam rahim perempuan itu disebut dengan janin. Janin dari bahasa Arab jannah, janin, tertutup. Karena dia ditutup 3 lapis. Plasenta, rahim, kulit perut. Maka disebut tertutup. Mohon maaf, orang yang gila, bahasa Arabnya junun, majnun dari kata jannah, tertutup. Kenapa orang gila itu disebut tertutup? Kerana fikirannya tak nampak, tertutup, tak boleh membezakan mana baik, mana buruk, mana kawan, mana lawan, tertutup akal pikiran, disebut majnun dari kata jannah. Janin dari kata jannah, surga jannah dari kata jannah. Dan makhluk yang tak nampak, tertutup mata kita pun diambil dari kata jannah, jin. Wa ma khalaqtul jin. Maka kalau ada yang selalu tak nampak, tazkirah tak nampak, ke masjid tak nampak, jannah juga. Kita ni disebut dengan bashar. Bashar maknanya kulit, karena kulit nampak. Kita bila jumpa orang pertama kali yang nampak adalah kulit, maka disebut dengan bishrah, kulit, basharan sawiya, makhluk yang memiliki kulit dan sempurna. Maka dalam Quran selalu disebut jannatin tajri min tahtihal anhar. Jannah tajri, mengalir, min tahtihal anhar, di bawahnya ada sungai-sungai. Dan semua rumah orang Melayu di tepi sungai. Dan semua manusia suka kepada sungai. Peradaban berawal dari tepi sungai. Dari sungai Nil, sungai Tigris, sungai Efrat. Dan di tempat kita pula, semua kehidupan berawal daripada tepi sungai. Sebelum ada lebuh raya, sebelum orang melubangi tanah gunung, jalan di atas daratan,
sebelum naik ke atas awan, semuanya berawal daripada tepi sungai. Sampai dibuatkan sungai buatan, membuatkan air terjun, sebab orang suka kepada air. Maka disebutlah surga itu mengalir sungai-sungai. Tapi apakah macam itu betul surga? Kata Nabi SAW dalam hadis, surga itu mala a'yunun ra'at, belum pernah ditengok mata, wala udhunun sami'at, belum pernah didengar telinga, wala khatara ala qalbi bashar, belum pernah terlintas di hati manusia. Itulah surga. Jadi untuk apa Allah ceritakan dalam Quran? Ada pokok kayu, wa inabau wa qatsba, ada buah kurma, ada kemudian buah tin dan zaitun. Itu surga yang diinginkan oleh orang Arab. Sebab dia suka kurma, dia suka tin, dia suka zaitun. Kalau orang Melayu bila dia masuk surga, yang pertama dia tengok, mungkin dia tanya, ada nasi lemak? Ada nasi padang, ada nasi ayam asam pedas? Maka dalam Quran disebutkan durian tentulah. Dia tanya, ada petai, ada jengkol, ada sambal belacan. Maka dalam Quran ada ayat yang bersifat am. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, di dalamnya ada semua yang kamu inginkan. Jadi apa saja yang kita inginkan ada. Jadi kalau memang surga itu belum pernah ditengok mata, belum pernah didengar telinga, belum pernah terlintas di hati dan fikiran, kenapa dalam Quran diceritakan mengalir sungai, pokok kayu, buah tin, zaitun, semua ada? Macam kita pergi ke bookstore, lalu kita buka buku, kata penjaga, buku tak boleh buka sebelum bayar. Kita tengok di belakang preface, ada satu muka surat bercerita tentang buku yang isinya 500 muka surat. Tapi yang dia tunjukkan hanya satu muka surat. Lebih kurang begitulah. Hanya sekadar gambaran am saja. Tapi yang nanti detailnya adalah ditunjukkan Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun amal, maka nanti akan ditunjukkan balasannya di surga Jannatul Firdaus. Maka doa di antara rukun Yamani dengan Hajar Aswad, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata. Masukkan kami ke dalam surga. Karena itulah tempat yang abadi, tempat yang kekal. Maka dalam Quran selalu disebut khalidina fiha abada, kekal selama-lamanya. Adapun orang yang masuk ke dalam neraka, kalau dia beriman, selepas azabnya habis, dia pun akan tetap masuk ke dalam surga. Tapi kita tidak mahu singgah dulu di neraka. Kita ingin flight kita ini direct, tak ada transit, terus saja. Makanya akhir doa kita, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Selamat daripada azab neraka. Mudah-mudahan kita semuanya masuk surga dan tak ada satupun yang masuk neraka. Amin ya rabbal alamin. Lalu kemudian bagaimana kita boleh masuk ke dalam surga? Satu, man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dia masuk surga. Senangnya masuk surga, ucap cakap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sahabat Nabi bertanya, wa in zana, maaf cakap, bagaimana kalau dia berzina? Wa in sarak, bagaimana dia kalau dia mencuri? Kata Nabi, wa in zana wa in sarak, walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri, dia tetap masuk surga. Azab menanti dia, selepas itu tetap juga masuk ke dalam. Dan yang paling elok adalah selepas dia bersyahadat, dia menjauhkan segala yang mungkar, melaksanakan segala yang baik. Itulah yang kita sebut dengan rukun Islam. Syahadat, solat, zakat, puasa, haji. Jauhi yang ditegah, laksanakan yang disuruh. Maka itulah makna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang kedua, ada satu pintu surga itu namanya babus solah. Kenapa dia disebut dengan babus solah? Kerana yang masuk ke dalamnya orang yang rindu, kerinduannya itu dia tebus dengan melaksanakan solat. Jaga malam, pertama sembahyang sunat wudu. Usolli sunnatal wudu raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu banyak dosa, sembahyang sunat taubat. Usolli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu solat tahajud. Usolli sunnatat tahajud raka'ataini lillahi ta'ala.
Selepas itu solat hajat, usolli sunnatal hajat raka'atain lillahi ta'ala. Yang paling elok ditutup dengan solat sunat witir. Usolli sunnatal witri, paling sikitnya 1 rakaat. Tapi biasa dibuat Nabi 3 rakaat. Salasa raka'atin boleh, 2-1 boleh. 2 rakaat dulu, setelah itu 1 rakaat witir. Lalu kemudian azan subuh, qabliyah subuh. Selesai qabliyah subuh, sembahyang subuh. Lalu kemudian terbit matahari, solat sunat isyraq 2 rakaat. Selepas itu solat duha. Qabliyah zuhur 4 rakaat, 2 rakaat 1 salam. Ba'diyah zuhur. Qabliyah asar. Qabliyah maghrib. Ba'diyah maghrib. Qabliyah isya. Ba'diyah isya. Itu yang ada waktu. Ada yang tak ada waktu. Solat sunat tasbih. Solat sunat awabin. Awabin malam selepas maghrib 6 rakaat. Awabin siang menjelang matahari tergelincir, waktu anak unta tak boleh melekatkan perutnya ke pasir sebab panas. Maka saat itu juga disebut dengan solatul awabin, solatnya orang yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Masuk masjid, tahiyatul masjid. Solat istisqa, minta hujan. Kusuf gerhana matahari, khusuf gerhana bulan. Aidil Fitri, Aidil Adha. Maka ini orang yang melaksanakan semua ini rindu kepada surga, rindunya melalui solat, namanya babus sodah. Yang kedua, yang ketiga, babus sodaqah. Nah, inilah tempatnya orang yang beramal 4. Yang pertama yang wajib zakat, yang kedua infak, yang keempat sodaqah, yang kelima wasiat, yang keenam hibah. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Ini semua disebut dengan sedekah. Karena walaupun zakat dia tetap disebut dengan sedekah wajib. Macam rumah atap besarnya namanya sedekah. Tapi di dalam sedekah ini ada bilik. Ada bilik tidur, ada bilik tamu, ada tempat makan, ada tempat memasak. Nama bab atap besarnya sedekah. Di dalam sedekah ini ada zakat, ada wakaf, ada wasiat, ada hibah. Maka ayat tentang zakat bunyinya sedekah. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal muallafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Ini pintu ketiga namanya babus sadaqah. Yang masuk dari pintu ini Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan, Sa'ad. Ini sahabat-sahabat yang luar biasa, mereka masuk. Sa'ad bertanya, "Ya Rasulullah, ya, ummi matat, mak saya meninggal. Afa atasaddaqu anha? Boleh saya bersedekah?" Kata Nabi, "Tasaddaq. Ayu sadaqatu afdal?" Apa sedekah yang paling elok? Kata Nabi, suqyal ma. Maka dia menggali perigi. Di zaman itu siapa yang punya perigi, dia yang paling banyak duit. Sebab ada air. Air lebih mahal. Sampai hari ini lebih mahal daripada benzin. Maka mereka inilah yang masuk daripada babus sedekah. Turun ayat, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan mendapatkan kebaikan sebelum kamu memberikan apa yang paling kamu sayang. Mana yang paling kamu sayang, berikan. Datang Abdullah bin Umar, "Ya Rasulullah, saya ada tanah, itu yang paling saya sayang, itu saya berikan untuk Islam." Ini termasuk orang yang masuk dari babus sedekah. Dulu seorang sahabat Nabi sembayang di kebun dia. Sembayang sunat. Bila dia sembayang di kebun, dia dengar suara kicau burung. Dia dengar suara kicau burung, dia tengok. Cantik burung ni. Selepas salam, dia anggap kicau burung ni dah merosakkan khusyuk hati dia. Dia datang kepada Nabi, dia katakan, "Ya Rasulullah, saya merasa berdosa." Kenapa berdosa? Waktu sembayang terdengar kicau burung, saya tengok. Untuk menebus dosa saya, ambillah semua tanah itu untuk menolong agama Allah. Begitulah mereka. Kalaulah kita sekarang begitu, mungkin habis semua tanah kita. Allah masih sayang pada kita. Allah tak wajibkan. Itu hanya dia saja. Lalu kemudian turun ayat, in tuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifaluhu lahu ad'afan katsirah. Kalau kamu beri pinjaman kepada Allah, Allah akan lipat gandakan. Datang sahabat ni menjumpai Nabi. Nama dia Abu Dihdah. Kata dia, Allah perlu pinjaman kita. Tapi Allah Maha Kuasa, Allah tak perlu pada pinjaman kita. Semua manusia ni bakhil, pelit, Allah tetap kaya.
Lalu kenapa bunyi ayatnya Allah perlu pinjaman? Agama Allah perlu pinjaman. Maka kalau begitu jangan pinjam. Saya bagi semuanya 600 batang pokok kurma. Dia bagikan, selepas itu dia tinggalkan, dia bagikan kepada Rasulullah untuk perjuangan Islam. Lalu kemudian ada namanya Bi'ru Bayraha, yaitu perigi, yang punya namanya sahabat Nabi Abu Talha. Lalu kemudian ketika turun ayat, maka dia berikan untuk perjuangan Islam. Begitulah mereka ingin masuk ke dalam surga melalui namanya Babus Sadaqah. Yang keempat, ada namanya Babul Jihad. Inilah orang-orang yang mati fi sabilillah dengan keluar darah. Lalu kemudian berapa orang? 313 perang Badar yang disebut dengan syuhada Badar. Itulah yang selalu kita sebut dalam doa, ya Allah kabulkan doa kami berkat syuhada Badar. Salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri, ya Allah. Jadi sebenarnya dalam salawat itu kita sedang menyebut bi ahlil badri, mereka yang mati dalam perang Badar. Ini mereka yang masuk rindu kepada surga, masuknya melalui babul jihad. Ada sahabat Nabi yang juga pakcik Nabi, sebab dia adalah bersaudara kandung dengan ayah Nabi. Nama ayah Nabi Abdullah bin Abdul Muttalib, nama dia Hamzah bin Abdul Muttalib. Hamzah ini dibunuh oleh seorang lelaki berkulit hitam namanya Wahsy. Wahsy ini ditugaskan oleh seorang perempuan namanya Hindun. Hindun ini sakit hati sebab ayah dia meninggal pada perang Badar. Perang Badar mati ayah dia. Maka dia pesankan kepada Wahsy, Wahsy, engkau budak saya. Kalau kau berhasil membunuh Hamzah, engkau tak lagi jadi budak. Maka Wahsy pun ambil tombak, ambil pedang. Pada perang Uhud dia tengok, dia tidak ada bunuh yang lain, dia hanya membunuh Hamzah saja. Selepas itu dia bunuh Hamzah. Wahsy bercerita bagaimana dia membunuh Hamzah. Ta'antu hirbati, aku cucukkan tombakku ke tengkuk Hamzah. Hazzaztuha, aku goncangkan. Wa kharajat baina fakhidaihi, hingga keluar di antara kedua kakinya. Selepas itu dia gunting hidung Hamzah, dia gunting telinga Hamzah, dia cucuk dengan benang, dia jadikan buah rantai. Selepas itu dia koyak jantung Hamzah. Datang Hindun mengambil jantung Hamzah, dia kunyah. Karena Hindun bersumpah. Tapi kalau ada puan nama Hindun, banyak juga Hindun yang baik. Yang sebab ini nanti, ini engkau nak kunyah jantung aku. Jadi ada memang Hindun, tak semua tak baik. Dia kunyah. Lalu kemudian itu terjadi pada perang Uhud tahun ketiga. Mereka ni semua masuk surga melalui babul jihad. Jadi rindu kepada surga ini sama macam rindu pada orang. Saya rindu, macam mana obati rindu? Video call. Macam mana obati rindu? Tengok FB. Macam mana obati rindu? YouTube. Ustaz Abdul Somad Official, subscribe, like, share, and comment. Macam mana obati rindu? Tengok grup WhatsApp. Banyak jalan kalau memang kita rindu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Babul jihad. Hindun tadi pada akhirnya pada tahun ke-8 Nabi datang ke kota Makkah, dia masuk Islam. Dia bersumpah, aku sampai mati tak nak masuk Islam. Tiba-tiba ketika Nabi masuk ke kota Makkah, dia bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Orang pun berdatangan kepada Hindun. Hindun, dulu kata kau tak akan masuk Islam. Kata Hindun, aku tak masuk Islam. Tapi engkau bersyahadat, Islam tu yang masuk ke hati aku. Pandai dia menjawab. Begitu juga dengan Wahsy. Wahsy lari ke Taif. 100 km lebih kurang dari kota Makkah. Dia takut telinga dia kena gunting, dia takut hidung dia kena potong. Dia lari ke Taif. 19 hari Nabi ada di kota Makkah. Selepas itu Nabi balik ke Madinah. Dia dapat kabar Nabi dah balik ke Madinah, dia balik dari Taif. Dia tengok orang Makkah tak ada hilang hidung, tak ada hilang telinga. Muhammad buat apa pada kamu? Tak ada. Dia tak ada bunuh kami, dia tak ada pancung kami.
Wahsy pula kejar Nabi pergi ke Madinah. Sampai di Madinah, Nabi bertanya, "Anta Wahsy? Engkau Wahsy?" "Ya." "Qatalta Hamzah? Kau yang sudah membunuh Hamzah?" "Ya." Nabi doakan Wahsy dengan membagi pukulan tepukan lembut di dada dia supaya kuat dalam iman dan Islam. Selepas itu apa kata Nabi kepada Wahsy? "Aghib wajhaka anni." Cuba tolong engkau palingkan wajah engkau dari aku. Nabi bukan marah. Nabi suruh palingkan sebab bila menengok wajah Wahsy, Nabi teringat kepada wajah pakcik dia Hamzah bin Abdul Thalib. Kata orang dendam, ini bukan dendam. Ini setakat terbayang. Selepas itu Wahsy pun balik. Wahsy setiap menengok tangan dia, kata Wahsy, tanganku ini sudah membunuh orang paling baik. Istighfar tak menghilangkan, sembahyang tak menghilangkan, solawat. Dia tetap menengok tangannya ini, pernah menombak Hamzah, menggunting Hamzah, memotong Hamzah. Bilalah agaknya aku boleh membersihkan tanganku ini, kata Wahsy. Sampai akhirnya selepas Nabi Muhammad SAW meninggal, datang Khalifah Abu Bakar Siddiq. Pada masa Abu Bakar Siddiq ini ada seorang Nabi palsu namanya Musailamah Al-Kadzab. Inilah kesempatan, kata Wahsy. Aku mesti bersihkan tangan aku. Dulu aku membunuh orang paling baik, sekarang aku akan bunuh orang paling jahat. Inilah dia. Yang membunuh Nabi palsu Musailamah Al-Kadzab itu adalah Wahsy. Jadi Wahsy pun pada akhirnya masuk surga juga melalui babul jihad. Kita mesti berniat berjihad. Berjihad dengan harta. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, dengan harta kamu. Wa anfusikum, dengan nyawa kamu. Tak boleh dengan nyawa, dengan harta. Tak boleh dengan harta, dengan ilmu, dengan akal, dengan fikiran. Babul jihad. Yang kelima, ada yang masuk ke dalam itu melalui babul kaziminal ghaiz, menahan amarah. Nak masuk melalui babul jihad, tak kuat berperang. Nak masuk melalui sedekah, tak ada harta. Nak masuk melalui salat, tak kuat nak sembahyang. Maka babul kaziminal ghaiz, menahan amarah. Jadi ada orang yang ketika kita minta, kamu boleh bangun bina masjid? Tak boleh. Sembahyang, yang wajib-wajib okey, tapi yang sunat-sunat tak kuat. Lalu apa amal kamu? Saya tahan marah. Marah apa? Marah kepada kamu sebab kamu banyak tanya betul. Boleh tahan marah. Ada setengah orang, Ustaz Abdul Somad, kalau Ustaz nak minta duit saya sedekah, saya siap. Nak minta saya berjihad, saya siap. Nak minta saya puasa, saya siap. Nak minta sembahyang, saya siap. Asal jangan satu, Ustaz. Apa? Jangan suruh saya tahan marah. Ada orang memang tak tahan marah, tapi ada orang boleh dia menahan marah. Tuan Haji, tadi saya nampak anak gadis Tuan Haji dibawa orang. Tak apa, kita mesti ikhlas. Itu bukan marah, bodoh. Ada masanya kita memang wajib marah. Apa itu marah? Kalau Allah ganggu keluarga kita, kita memang wajib marah. Jadi Islam bukan menghilangkan marah. Islam menempatkan marah pada tempatnya. Tapi Nabi tak ada marah. Nabi manakala giginya patah, dia tak marah. Pelipisnya berdarah, dia tak marah. Tapi ingat, dia pernah baca kunut nazilah 1 bulan. Allahumma an bani Ri'il, Allahumma an Zakwan, Allahumma an Usayyah, laknatlah Ri'il, laknatlah Zakwan, laknatlah Usayyah. Bila? Ketika 70 da'i yang dikirim dibunuh oleh 3 suku ini, Nabi marah dan Nabi melaknat mereka. Jadi Nabi itu jangan sangka kata Nabi tak marah. Nabi ada juga masanya marah ketika agama dihinakan. Apa kata Buya Haji Abdul Karim Malik Amrullah Hamka? Kata Buya Hamka, kalau agamamu dihina, engkau tak marah, gantilah bajumu dengan kain kafan. Boleh untuk status esok pagi. Kita wajib marah. Ulama kita, agama kita dihinakan. Tapi bila agama dihina, diolah orang tanya, awak tak marah? Saya nak masuk surga dari babul kaziminal ghaiz. Ini bukan orang menahan amarah. Ini orang tak ada rasa cemburu, tak ada ghirah dalam dirinya. La yadkhulul jannata dayyus, tak masuk surga dayyus. Siapa dayyus itu? Alladzi la yagharu ala maharimihi, tak ada rasa cemburu kepada mahram. Yang keenam, rindu kepada surga, masuknya melalui pintu namanya pintu Babur Rayyan. Siapa itu yang masuk dari Babur Rayyan?
orang yang banyak puasa sunat. Bulan Muharram banyak puasa sunat. Oh, kalau begitu ini Muharram nih Ustaz, ya. Kalau gitu hari ini Ustaz puasa sunat lah. Hari ini saya tak puasa. Sebab saya dengar-dengar lepas ni ada makan. Saya musafir. Saya nak balik. Jadi orang banyaklah tengok saya ni, nampaknya Ustaz Abdul Somad ni rajin puasa sunat. Nampak saya Ustaz kurus. Saya ni kurus bukan kerana puasa sunat. Memang sudah takdir. Jadi ada jamaah kita ni yang doktor. Doktor ni kata dia, Ustaz Somad biar supaya nampak lebih berwibawa, lebih hebat, Ustaz mesti gemukkan badan sikit. Cuba Ustaz minum air susu kental manis 3 kali sehari. Pagi, siang, malam. Saya beli, saya minum selama sebulan. Selepas itu tak bertambah. Saya tanya, doktor tak tambah? Kata doktor, berarti memang sudah takdir. Tak usah risau dengan bentuk. Mau gemuk, mau kurus, yang penting boleh beribadah, mendekatkan diri kepada Allah. Sebenarnya hidup ni tak susah. Yang susah itu adalah memikirkan cakap orang. Kita kurus, dia kata kita susah. Kita gemuk, dia ejek, dia olok. Yang penting kita boleh dekat kepada Allah dengan cara ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah satu jalannya adalah Babur Rayyan. Saya ini sanggup banyak 15 hari. Oh elok, puasa Nabi Daud. Yasumu yauman wa yuftiru yauman. Puasa sehari, makan sehari. Puasa sehari, makan sehari. 15 hari sebulan. Ustaz Abdul Somad, boleh saya tanya? Boleh. Suami saya ni bukan puasa Daud, terus sembayang Daud. Macam mana tu? Sembayang sehari, tak sembayang sehari? Tak ada. Tak ada. Puasa Nabi Daud itu maksudnya puasa sehari. Sembayang Nabi Daud maksudnya sembayang tengah malam, tahajud. Jadi kadang banyak jamaah ni salah dengar. Dia mendengar tu sambil sedang berada di awan, bangsawan, bangsa yang hidup di awan. Jadi puasa Nabi Daud 15 hari. Saya tak sanggup 15 hari, 8 hari. Isnin, Khamis, Isnin, Khamis, Isnin, Khamis, Isnin, Khamis. Kenapa puasa hari Isnin ya Rasulullah? Zaka yauma wulidtu, hari Isnin saya lahir. Wa yauma bu'istu, hari Isnin saya diangkat jadi Rasul. Wa yauma unzalu alayya, hari Isnin wahyu diturunkan pada saya. Kenapa engkau puasa hari Khamis? Turfa'u fi'il a'mal, hari Khamis amal diangkat selama sepekan. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sha'im. Saya suka ketika amal saya diangkat, saya sedang dalam keadaan puasa. Saya kalau 8 hari terlampau banyak, tak kuat Ustaz. Berapa banyak? 3 hari saja. Ayyamul Bait 13, 14, 15. Saya 3 hari pun tak boleh. Tak apa-apa. Puasa wajib Ramadan saja. Ramadan pun tak boleh. Ganti di bulan yang lain. Di bulan yang lain pun saya tak boleh ganti. Bayar fidyah. Bayar fidyah pun tak boleh. Menerima fidyah. Hebatnya Islam. Macam mana makna bayar fidyah? Faman lam yajid, siapa yang tak mampu. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Siapa yang tak mampu maka dia bayar fidyah bagi makan orang miskin. Kamu bayar fidyah. Apa tu fidyah? Bagi makan orang miskin. Saya yang miskin Ustaz, kamu dibagi makan. Agama Islam adalah agama yassiru, berikan kemudahan. La tu'assiru, jangan susahkan orang. Basyiru, berikan kabar gembira. La tunaffiru, jangan buat orang lari dari agama Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan sangka kita dah tebus surga dengan jihad. Kita tebus surga dengan sembahyang. Kita dah masuk surga dengan tahan amarah. Kita merasa dah masuk surga dengan pintu puasa. Karena kata Nabi, la yudkhilul jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan kerana amal kamu. Wala anta ya Rasulullah, engkau pun tak masuk surga karena amalmu. Wala ana, aku pun tak masuk surga karena amalku. Lalu masuk surga kerana apa? Illa ayyataghammadani Allahu birahmatih. Masuk surga kerana kasih sayang Allah. Seorang perempuan jahat, tak elok, haus, dia bagi air minum kepada seekor anjing. Anjing pun binatang yang tak elok. Dia ambil, tak ada timba, dia ambil daripada kasut dia, juga tak elok. 3 tak elok. Perempuan tak elok, kasut tak elok, anjing tak elok. Tapi rupanya ada kasih sayang. Maka kasih sayang itulah yang membuat dia masuk ke dalam syurga.
Tapi jangan hadis ini dijadikan alasan. Kamu bersedekah? Tidak. Kamu sembahyang? Tidak. Kamu puasa? Tidak. Apa bekal kamu masuk surga? Di rumah ada anjing 3 ekor. Jadi kalau menyampaikan hadis itu sempurna semua. Sebab ini seperti puzzle. Jangan dipotong, dikat. Salat, zakat, puasa, haji, sembahyang mungkin tak banyak, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, yang wajib-wajib, qabliyah, ba'diyah, tahajud, witir. Puasa Ramadan, Senin, Khamis. Tapi amal kasih sayang kepada manusia. Seorang yang ahli ibadah menahan kucing tak bagi makan, kata Nabi, masuk neraka. Sebab apa? Tak ada kasih sayang dalam hati. Mengasah pisau di depan mata kambing, Nabi marah. Tak boleh mengasah mata pisau kambing di mata kambing. Kalau nak mengasah pergi ke belakang. Kalau telinga kambing tu panjang, tutupkan ke mata dia. Ini sekarang jangan pula, bukan cuma mengasah pisau di depan mata kambing, mengasah pisau di depan mata suami. Sedang di depan mata kambing saja Nabi marah. Aturidu antumitaha mautatin. Mahukah kamu membuat dia mati berkali-kali? Idza qad zabahtum fa ahsinu dzabhah. Kalau kamu menyembelih, sembelih dengan baik. Wa idza qataltum fa ahsinul qitlah. Kalau kamu membunuh, bunuh dengan baik. Macam mana menyembelih dengan baik? Tajamkan pisaunya. Selepas pisaunya tajam, buat dia mati tenang. Cubalah kita tengok nanti bila haji umrah, tengok tempat penyembelihan unta. Unta tu tegak, datang orang Arab bawa pisau tajam, sekali tarik putus. Datang orang ke rumah saya bawa pisau. Ustaz Abdul Somad, ini pisau. Pisau ni dari mana? Pisau dari Juleha. Siapa Juleha ni? Saya sangka perempuan. Juru sembelih halal. Pisau yang nak dipotongkan ni mesti tajam, Ustaz Abdul Somad. Dia ambil kertas, dia potong. Tajam. Begitulah leher hewan itu. Ini batang pisang, nanti Ustaz potongkan dari bawah. Ustaz dah tahu dah? Dah. Manakala Idul Adha, dia bagi pisau, dia suruh saya potong. Saya nak cakap takut, malu, hilang harga diri saya. Berani Ustaz? Berani, kata saya. Saya seumur-umur hidup tak pernah. Jangankan potong kerbau, potong ayam pun saya takut. Saya ni tazkirah saja yang suara menggelegar, hati saya lembut. Tapi kerana kamera dah on, saya potong. Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Huwal awwal wal akhir. Itu yang pertama dan terakhir. Lepas tu tak ada potong lagi. Ada videonya, tengok di YouTube. Kalau nak cari, tulis UAS sembelih. Nampak saya potong sekali. Sekali tarik, putus. Maka tak boleh dengan pisau tumpul. Ini sekarang kalau sudah Idul Adha, banyaklah tersiksa dengan pisau tumpul. Tak putus-putus. Allah Subhanahu wa taala, kalau kamu memukul, pukul sekali pukul dengan kasih sayang, mati. Sembayang. Allahu Akbar. Uqtulul aswadaini fi shalah. Bunuhlah dua yang hitam sedang sembayang. Dua yang hitam itu maksudnya al-aqrab, kala, wal thu'ban, ular. Membunuh, sekali bunuh, pukul, mati. Mati. Tidak boleh menyiksa binatang. Kerana marah dengan lipan, marah dengan kala, hari ini ekornya, esok capitnya. Oh, tak boleh. Sekali pukul mesti mati. Jadi kita ini karena rahmat Allah. Al-Quran dibuka, dibaca. Apa yang pertama kali ayat? Bismillahirrahmanirrahim. Kasih sayang Allah. Duduk antara dua sujud. Rabbil firli warhamni. Rahmati saya. Ada orang meninggal. Allahumma ghfir lahu warhamhu. Man la yarham la yurham. Siapa yang tak ada rasa kasih sayang dalam hatinya, maka dia tidak disayang Allah Subhanahu wa taala. Irhamu man fil ardi, sayangi makhluk yang ada di bumi, yarhamkum man fis sama. Malaikat di langit akan menyayangi kamu. Kita berjumpa ni kerana kasih sayang karena Allah Subhanahu wa taala. Berkasih sayang karena harta binasa. Berkasih sayang karena kuasa sirna. Berkasih sayang karena Allah. Itulah yang abadi hingga ke jannah, hingga ke surga Allah. Mudah-mudahan kita semuanya berkasih sayang karena Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang membuat kita masuk ke dalam surga Allah. Ustaz Abdul Somad, kami tengok di dalam Instagram ada menulis, saya dengan kawan saya,
Kawan sama-sama sekolah, saya ambil gambar, saya posting di Instagram, saya buat bersahabat di dunia, berjiran di surga. Oh, orang pun banyak komen, yakin betul dia masuk surga. Memanglah kita yakin masuk surga. Siapa yang menjamin garanti Ustaz masuk surga? Nabi Muhammad SAW. Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Siapa yang berkata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah masuk surga. Tapi tentu saja kita ikut rukun syahadat, salat, zakat, puasa, haji, iman, antuk minabillah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Selepas kita bertaubat, kita berjamaah. Selepas kita berjamaah, kita istiqamah. Selepas kita istiqamah, akhirnya kita dapat hadiah husnul khatimah. Doakan supaya Ustaz Abdul Somad husnul khatimah. Selepas husnul khatimah, habis. Itulah kemuliaan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, mati dalam keadaan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu nanti kita akan dibangkitkan di padang mahsyar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah muqaddimah sebagai kajian siang ini, merindukan surga. Surga pun sebenarnya rindu juga dengan penghuninya, yang membuat jarak kita dengan surga itu hanya tinggal satu lagi, yaitu kematian. Selepas kita mati, menjalani beberapa proses, kita pun akan masuk ke dalam surga Allah yang kekal selama-lamanya, yang segala dunia hilang, keluh kesah, kesulitan, kepayahan, ujian. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khauf, takut, wa naqsim minal amwal, rugi, wal anfus, sakit, wal thamarat, paceklik, masa kering, tak ada buah-buahan, wa basyiris sabirin, berikan kabar gembira kepada orang yang sabar. Siapa itu? Alladzina idza asabatuhum musibah, orang yang ketika terkena musibah mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balikkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita menjelang malaikat maut datang, menjelang masa tua, menjelang kematian tiba, kita semuanya diberikan istiqamah iman dan Islam, mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Itu muqaddimah dialog kita pada kesempatan ini. Sebagaimana biasa, ada beberapa soalan-soalan saya akan jawab. Yang boleh saya jawab, yang tak boleh saya bawa balik, nanti saya jawab di rumah, saya akan upload di TikTok, insyaallah. Terima kasih. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau nak masuk surga di akhirat, dapatkan dulu surga di dunia. Surga dunia itu maksudnya apa? Surga dunia itu adalah sakinah, ketenangan. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Orang yang takut kepada Allah dapat dua surga. Surga yang mana? Surga di dunia, surga di akhirat. Surga di dunia itu mana? Keluarga, sakinah, mawaddah, warahmah. Rabbana hablana min azwajina, pasangan hidup kami, wa dzurriyyatina, anak cucu keturunan kami, qurrata a'yun, sejuk dipandang mata. Istri adalah bidadari bagi seorang suami. Maka katakanlah kepada istri, kamu adalah bidadari surgaku. Tapi aku gemuk bang, kata dia. Engkau bidadari, diturunkan Allah dekat restoran. Allah Subhanahu wa taala dah kirimkan dia ke atas dunia. Ini Ustaz Samad ni bagi tazkirah, cakap macam ini di depan kami ke, atau pernah sampaikan pada istri? Saya dah sampaikan pada dia. Engkau adalah bidadari surgaku, kata dia. Kata dia, entah iya entah tidak. Tapi insya-Allah kalau kita, itulah ketenangan. Balik kita ke rumah, hati kita tenang. Baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Itulah keindahan yang luar biasa. Kalau rumah hanya sebagai tempat tidur, apa beda rumah dengan hotel? Kalau rumah hanya setakat tempat makan, apa beda rumah dengan rumah makan restoran? Kalau rumah hanya sebagai tempat mandi, apa beda rumah dengan swimming pool? Rumah adalah tempat kita menenangkan hati. Mudah-mudahan semua keluarga kita sakinah, mawaddah, warahmah, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Dapat kita surga itu di dunia, maka insyaAllah surga itu pula lah yang akan kita dapatkan di akhirat, tapi berganda-ganda lagi lebih nikmat
sesuai dengan kadar yang diberikan Allah. Banyakkah surga tu? Banyak. Yang paling tinggi, idza sa'altumullaha fas'aluhul firdaus. Kalau engkau minta pada Allah, mintalah surga yang paling tinggi, al-firdaus. Bahasa Arabnya firdaus. Orang putih kata paradise. Ya Allah, berikanlah aku al-firdausil a'la. Kalau minta surga, minta tinggi. Banyak sekarang orang berdoa, ya Allah, masukkanlah aku ke surga. Tepi-tepi pun tak apa. Apa minta surga tepi-tepi? Mintalah surga yang paling elok. Tapi ada seorang penyair, dulu dia jahat, minum khamar, mabuk. Tapi selepas dia bertobat, dia merayu Allah. Ilahi lastulil firdausi ahla. Ilahi, ya Allah, lastulil firdausi ahla. Aku tak cocok, tak sesuai, tak layak masuk ke dalam firdaus. Kata Allah, kalau engkau tak cocok masuk firdaus, masuk neraka lah. Wala aqwa 'alan naril jahimi. Aku pun tak kuat pula masuk neraka. Begitu dia merayu Allah. Zunubi mithlu a'dadir rimali. Dosaku sebanyak buih di laut, sebanyak pasir di pantai. Oh, kalau begitu dosa engkau banyak, engkau masuk neraka. Fa innaka ghafirudz dzambil 'azimi. Tapi ampunanmu lebih banyak lagi daripada dosa-dosaku. Begitulah orang merayu Allah Subhanahu wa taala dengan amal-amal solehnya. Wallahu a'lam bishawab. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani berat kecuali semampu manusia. Jadi di awal itu kalau boleh tegak, di awal itu tegak. Shalli fardhu zuhri arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Lalu kemudian dia pun tegak. Di tegak itulah dia angkat takbiratul ihram. Allahu akbar. Semampu lama tegak. Tak kuat tegak, duduk. Dari awal tak telap tegak. Dari awal tu duduk. Boleh. Selepas itu dia ruku. Kalau mampu ruku, rukuklah rukuk sempurna. Allahu akbar. Tak mampu ruku ketika duduk. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Yang tahu kita boleh tak boleh kita sendiri. Doktor pun kadang tak tahu. Jadi kalau kita sanggup, kita buat. Kita tak sanggup, jangan merasa Islam ini bukan agama pakai rasa-rasa. Islam ini agama. Saya biasa sembahyang zuhur 4. Tiba-tiba musafir 2. Kita rasa macam tak sembahyang. Tapi menurut fiqh sah. Yang biasa ambil wuduk dengan air. Tiba-tiba tak boleh guna air. Kata doktor tak boleh guna air. Kita tayamum. Orang yang pertama kali guna debu tayamum, dia rasa macam tak sembahyang. Aku rasa ni macam tak sedap. Tapi secara fiqh sah. Kalau sudah secara fiqh sah, maka sahlah dia. Nah, jadi itulah pentingnya berilmu. Kalaupun kita ada rasa, rasa kita berdasarkan ilmu. Jadi kalau ditanya, kalau kita duduk, mana yang elok, rukuk atau duduk sambil rukuk atau rukuk yang sempurna? Mampu tak mampu? Kalau mampu, rukuk. Tak mampu, duduk. Tetap rukuk macam biasa. Wallahu a'lam. Sambungan yang tadi. Boleh? Di duduk tu, semasa kita rukuk, adakah tangan kita di lutut, sujud tangan kita lepas. Duduk, keadaan duduk, semayang. Ketika kita sedang tegak tetap Allahu Akbar, turun ke bawah. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Allahu Akbar, kita sujud. Duduk antara dua sujud itulah baru tangan kita. Sebab duduk di antara dua sujudlah tangan diletakkan alal fakhidhi, di atas paha. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu Akbar. Subhan rabbil a'la bihamdi. Baru tegak balik. Allahu Akbar. Kalau ada orang yang ketika ruku, dia ruku, dia letakkan di lutut. Ruku. Allahu Akbar. Memang. Selepas itu dia saat tegak, dia tetap letak juga di letak je tangan. Mungkin karena satu dan lain hal, atau tak ada pegangan, dia jatuh ke bawah, dia letakkan. Apakah solatnya batal? Tidak batal. Ini bukan termasuk gerakan yang membatalkan solat. Wallahu a'lam bishawab. Barakallah. Puasa ada nak tanya soalan Menteri? Datuk Aida, Menteri nak tanya. Datuk Aida, tanya. Aida. Ha? Datuk Aida. Ya, ya.
Kamil. Ya, Bang. Bawa mikrofon bagi tuan. Butuh nak bagi. Bagi ni kat ini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagi pihak wanita, saya nak tanya, tadi tu ada masalah, orang kata selalu marah. Marah ni sejak suami tak senyum lima saat kita marah. Suami tak balik, tak tegur Assalamualaikum, kita kecil hati. Tapi kita tahu macam mana rasanya untuk perkara itu perkara yang salah. Bagaimana untuk, adakah doa-doa yang boleh diamalkan oleh saya untuk mengelakkan perasaan marah sentiasa terhadap suami? Oi. Suami ni Ustaz. Siapa suami ni tengok. Ya. Kalau perempuan suaminya lambat datang, dia marah. Suami tak pakai kain untuk sembahyang, dia marah. Suami tak senyum, dia marah. Itu perempuan itu yang mengatakan marah. Sebenarnya bahasa Islamnya bukan marah, dia sayang. Kalau marah tu dia diam. Dia tak peduli lagi, nak balik-balik lah, nak sembahyang-sembahyang lah. Tidak, itu baru dia marah. Puncak daripada marah adalah kalau dia dah diam. Jadi kalau tuan-tuan nampak bini diam, itu dia dah marah. Tapi kalau dia masih bercakap, itu berarti dia masih bidadari lagi. Kita pula sebagai lelaki nikmati saja. Dengarkan dia sebagai sebuah simfoni yang indah, Beethoven ke, Mozart ke, R&B ke. Jadi kalau dia masih bercakap, kenapa begini, kau sedang di mana? Saya kalau pergi mana-mana, banyak jamaah kawan sahabat tu ambil gambar. Ustaz ambil gambar. Lama-lama saya faham, rupanya nak kirim ke rumah. Sebab dia 5 minit sekali mesti ada report. Jadi ini adalah memang fitrah perempuan begitu. Nabi balik ke rumah. Dari bau mulut Nabi ini ada bau asam. Bau masam ini dari buah namanya maghafir. Maghafir ni macam madu, tapi kalau dimakan dia agak keluar bau masam sikit. Datang kata Aisyah, jadi saya cium bau maghafir lah, kata Aisyah. Apa kata Nabi? Saya tak akan makan maghafir ni sampai mati. Jadi jangan bayangkan isteri Nabi itu sami'na wa ata'na, diam apa pun. Enggak. Aisyah cakap begitu. Lalu turun ayat, ya ayuhan Nabi, wahai Muhammad SAW, la tuharrimu ma ahallallahu tabtaghi mardata azwajik. Jangan kau haramkan yang halal hanya ingin menyenangkan hati istrimu. Nabi pun ingin senangkan hati istri dia. Dia katakan, aku suka maghafir ni, tapi karena engkau kata bau, maka aku tak akan makan maghafir. Kenapa? Karena istri adalah orang yang membesarkan, mengandung, menyusukan, bersimbah darah untuk anak-anak kita yang soleh dan solehah. Al-mu'minun lelaki, wal mu'minat perempuan. Ba'duhum awliya'u ba'd. Mereka saling tolong menolong. Lelaki faham tentang psikologi perempuan, dan perempuan pula. Kenapa dia marah? Sebab dalam fikirannya berkalau-kalau. Kalau dia lambat mungkin dia begini, kalau dia kalau. Satu kalau itulah pintu setan masuk. Ini nampaknya lambat, ini kemana nih? Ini kenapa dia tak senyum? Maka satu kalau di situ setan masuk. Kata Nabi, macam mana cara menghilangkan kalau? Zikir. Jadi begitu datang satu, terus berzikir. Datang, terus berzikir. Dalam masalah apapun. Dalam masalah suami, dalam masalah istri, dalam masalah orang tua, begitu dia datang berkalau-kalau, putuskan kalau itu dengan zikir.
Saya sampai hari ini kalau datang berkalau dalam fikiran saya, kalaulah mak saya masih ada, kalaulah dulu saya bawa ke Kuala Lumpur, kalau dulu saya bawa jalan ke Bandar Seri Begawan, kalaulah dulu saya bawa, kalaulah dulu. Sekali kalau membuat kita boleh jadi bersedih kerana menyesal masa lalu, boleh jadi kita buat marah. Maka kalau itu kita buang dengan zikir. Jadi kalau sudah datang satu kalau sekali, saya tutup dengan untuk almarhumah mak saya Al-Fatihah. Jadi kalau kau suami macam mana Ustaz? Boleh. Untuk suami saya biar supaya dia cepat balik Al-Fatihah. Untuk suami saya biar tersenyum dia. Komunikasi. Komunikasi saya lancar kalau saya cakap depan orang banyak. Kalau saya bagi tazkirah, lancar. Tapi kalau berdua, saya termasuk orang yang segan. Jadi macam mana Ustaz nak nyampaikan sesuatu kepada isteri Ustaz? Saya kirim WhatsApp. Sebab saya kadang berdua, saya segan, saya sungkan. Kitalah yang paling faham tentang diri kita sendiri. Kita sebagai lelaki, kepala rumah tangga, sebagai ustaz, apalagi baru dilantik sebagai Profesor Ejang di Universiti Islam Melaka. Takkan saya nak minta maaf sama dia? Maafkan aku sayang. Takkan minta maaf? Macam mana minta maaf? Kirim WhatsApp. Minta jawab lah. Jadi kita yang paling paham tentang diri kita. Kalau kita boleh komunikasi langsung. Jadi insya Allah saya bukan menggurui tuan-tuan puan-puan. Di sini banyak pilot-pilot yang sudah lama berpengalaman. Fas'alu ahla zikri, tanya orang yang baik. In kuntum la ta'lamun, kalau kamu tak tahu, insya Allah tanya pada Tan Sri, tanya pada Datuk Sri, tanya pada Datuk. Insya Allah semua kalau lelaki faham, perempuan yang faham. Dua manusia yang berbeza. Kenapa boleh lelaki dengan perempuan ini bersama? Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Yang mengikat puan-tuan ini dua. Pertama mawaddah, yang kedua rahmah. Apa itu mawaddah? Mawaddah itu physically. Lebih cantik, lebih putih, lebih mancung, lebih kaya, lebih. Tapi kalau rahmah, menutupi kekurangan. Sebelum menikah yang ditengok tu kelebihan. Selepas menikah, apa kata pepatah? Hijau rumput di taman, lebih hijau jiran tetangga. Maka nikah selepas itu yang ada adalah rahmah, menutupi segala kekurangan, kekhilafan dan lain sebagainya. Sebelum nikah yang nampak lebihnya, selepas nikah yang nampak segala kurangnya. Maka ketika kita komunikasi dengan baik, kita dekatkan diri kepada Allah, maka mudah-mudahan Allah mempertautkan hati kita bersama di dunia, bersama juga di surga insyaAllah. Amin. Mendengar daripada aminnya semua bersetuju insyaAllah. Amin. Sebab di beberapa tempat ada juga suami isteri ini bertanya ke saya, Ustaz Abdul Somad, ya, saya kalau masuk surga nanti dengan isteri saya sekali. Kata saya, iya. Lama dia diam. Saya heran, kenapa encik diam? Sedang di dunia saya dah tak tahan Ustaz. Ada sahabat saya namanya Habib Ba'agil. Jadi sahabat saya ini orang Jakarta. Jadi kata dia ada satu perigi sumur tua di Yaman. Di dalam itu ada penunggu jin. Siapa pun tak berani mengambil air. Suatu ketika datanglah seorang perempuan. Dia ambil air. Rupanya lebih berat lagi air itu sehingga jatuh dia ke dalam. Suaminya mencari di mana nampak ada tanda-tanda. Nampaknya dia masuk ke dalam. Dia pun turunkan timba ke dalam. Turunkan ke timba nak ambil isteri. Tiba-tiba naiklah hinduk jin penjaga perigi tadi. Kata dia tanya, kau siapa? Aku hinduk jin, katanya. Kenapa engkau naik? Aku tak tahan bini kau di bawah. Jadi sebenarnya perempuan dengan lelaki itu diberikan Allah rasional. Kalau perempuan merepet-merepet sikit dia faham, sebab perempuan ni banyak yang dia fikirkan. Perempuan pula lebih pada hati, perasaan. Hati ni cepat berbalik-balik. Pagi sayang, petang benci, petang sayang, malam benci. Maka tak boleh segala keputusan di tangan lelaki. Kalaulah keputusan tolak itu di tangan perempuan, dah 2000 kali kita tengah tolak. Itulah kenapa keputusan itu di tangan lelaki.
Allah SWT berikan perempuan yang luar biasa. Masing-masing ada kelebihan, ada kekurangan, ada kekuatan yang diberikan Allah SWT. Kita saling melengkapi. Lelaki yang hebat, yang gagah, perkasa, yang kuat, rupanya dia punya kekurangan. Dia tak boleh ada masalah. Perempuan, dia boleh membagi masalah. Bahkan dirinya pun menjadi masalah. Tapi dia boleh juga menyelesaikan banyak masalah. Jadi kalau kita pahami itu semua, ibu kita perempuan, anak kita perempuan, adik kita perempuan, perempuan adalah penolong kita. Maka dikatakan dalam hadis, al-mar'atu sanur rijal, perempuan itu saudara lelaki. Maka kalau kita pandang dia sebagai khuliqatil mar'atu min dila', perempuan itu diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok. In akhasta aqamtaha kasartaha, kalau kau paksa lurus patah dia. Tapi kalau kau peturutkan, kau pun ikut jadi bengkok. Maka pandai-pandai kita lah, pandai-pandai. Ustaz Samad ni kalau peturutkan jadi ustaz bengkok pula. Pandai-pandai kita lah itu semua, banyak bercerita, banyak mengerti, banyak lebih faham perempuan. Lelaki, kalau lelaki mengatakan tidak, tidak. Ustaz Samad pergi, tidak. Tapi kalau perempuan tak begitu. Kalau perempuan kita tanya, iya ke tidak? Tidak. Tidak itu maknanya 3. Boleh tidak, boleh jadi iya. Boleh jadi iya, boleh jadi tidak. Boleh jadi juga kadang-kadang iya, kadang-kadang tidak. Perempuan adalah makhluk ciptaan Allah SWT dan Allah berikan itu. Surga itu tak indah kalau tak ada perempuan. Ketika diciptakan Adam alaihissalam, Adam sendirian. Semua lengkap surga yang cantik dan indah, sungai mengalir, buah-buahan, burung terbang. Mata dia menengok 2 ekor merpati yang sedang bercengkrama di atas pokok kurma. Oh, indahnya. Ternyata dunia ini indah. Bukan karena tempatnya, bukan karena makannya, bukan karena pemandangannya, bukan karena gunung dan danaunya, tapi karena bersama dengan siapa. Surga tak indah tanpamu. Boleh juga untuk digunakan, dipakai bila-bila masa.